Như từ mỗi đường ra đầm bố cứ nơi ai bà tích chân chạy. Ba rưu này cứ tết tổng bì kà chụp chụp nìa nằm mây bà cút ở bằng hò. Bánh chi dân hò nơi bà tích chân bà cứ thà khang quạt màu bì khang tu tâm hợp lúc thà quạt màu bì chả bà tích nà. Bà chú rung nìa nằm mây bà cút ở bằng hò nì. Hồi nì chì rước cứ thà nực khá tự thật nực khá nông khát xiến. Là chúng tôi bác từ cứ thì khá nông xiến khát xan xí phía bì dọc nì bà tích chân bà. Bà cứ thà nẹ bạc bò dùn hoa chân chết xoay ad nâng nẹ bạc bò dùn hoa chân chết li thu nía. Bàn châu rùa xâm đai cả bằng chia dùn hoa. Rồi dạ bê bê thay ngay bò bò kê khôn nông cảm mệt thi xoay nẹ bạc cả sở chó ổn ra chết chấn chân nằm bì bòn là bầy. Bật cả nế tựa bàn kê riêng chom là khôn nông tì cà rong xiến khát sàn xí phì bì dọc nền bà tế chân. Cảm thi tựa bàn riêng chom đòi rõ thập chúng tôi bắt cứ từ ba đến chấm đòi loạt tập ba là các trò sĩ vừa là protein, không pro lý dân hoa, nai phú, không tập bàn xiên, dân hoa chấm nôn đập, và chúng tôi cứ dân hoa chấm nôn mười rồi đập bị cương, từ ban kỳ tăng bằng hai không pro tất cả ní, khả năng đại dân hoa chấm nôn mà phải làm bài tiết, các bông chua rùm bằng hai sản phẩm phải học hà, nẹp bảo bò dân hoa chun chít, li thu nía cứ lục cho cái skyris, bạn mình chia dân hoa chấm bang là bao quát đòi cầm bông hoa. Xong càng khuôn lưu ở các nhà bọn bà sọ bọn phật. Chỉ muốn chúng đi bạc bò dân hoa ở trá. Nẹ bạc bò dân hoa với ở dụ 21 năm này bàn vừa cả bình chứa dân hoa. Đó bọn bà sọ rùm rùm tiền bà phết dân hoa khai rì xuyên nâng cô bà chị đàm. Bà chúng này ai cọm nẹ bạc bò dân hoa mô bì bà tiết xuyên ạc vinh. Có bàn bằng hai xong mà tập hiệp đó bọn bà sọ bọn bộ kế. Còn nông ca bình chứa dân hoa hai bàn vừa ở nẹ tù xuất nà chấn tiền ốc bộ hô kinh triều. Yang khlang hay đi đi chim muôn nằm bật cả bảy trăm trăm này. Sau những việc thà sanh nhập ba akasjo an trạch này có miền tăng bằng hai nơi opaco akasjo sinh tiết phong đại. Chà chỉ mới rụp hiệp đại quạt chấm liền cả hạt bạc quạt cứ ăn chà mình tên cứ ăn ở hoa chun hoa đại biệt chim vừa lang hết mình cho xong càng cho mà cào mình. Chà này cứ cả bạc quạt đun hoa chà ngay. ប្រកួតប្រជាជនហោះប្រជាជនហោះនៅប្រទេសចិនរយនៅក្នុងប្រទេសចិនដដែលគឺយើងទៅមើលការប្រកួតដែរប៉ុន្តែមិនមែនជាការប្រកួតជនហោះទេគឺការប្រកួត 3 ភរិយាចាយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបាទចានេះគឺសត្វតែគូប្តីប្រពន្ធរបស់គាត់ហើយនៅក្នុងប្រទេសជាច្រើនដែលនឹងចូលរួមនៅក្នុងប្រទេសចិន ហើយការប្រកួតនេះគឺគេធ្វើឡើងនៅក្នុងប្រទេសចិនចានេះគឺរូបភាពនៃការលីមិនមែន3ជាលក្ខណៈអ៊ីវក៏មានលីក៏មានដែរចាបាទ ហើយសម្រាប់ការប្រកួតជ្រើសរើសជើងឯកបីភរិយានេះគឺកម្មវិធីនេះគឺធ្វើជាពិភពលោកតែម្តងគឺប្រចាំឆ្នាំនៅក្នុងប្រទេសហ្វាំងឡង់គឺអ្នកទទួលជ័យជំនះហើយអ្នកដែលឈ្នះគឺបានស្រាបៀរតែប៉ុណ្ណោះចាគឺបានផឹកស្រាបៀរតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែអ្វីដែលចម្លែកនោះសម្រាប់ព្រឹត្តិការណ៍ដូចគ្នានេះនៅក្នុងប្រទេសចិនវិញមានរង្វាន់សម្រាប់ជ័យលាភីសម្រាប់វិញ្ញាសាតែមួយគឺអ្នកឈ្នះបានទទួលផ្ទះមួយខ្នងដែលឥត
ជាមួយនឹងការហាត់របស់គាត់គឺអស់ចាស់ដំណើររបស់ពួកគេបាននាំគ្នាមកចូលរួមកម្មវិធីប្រកួតជ្រើសរើសជើងឯកបីភរិយាប្រចាំឆ្នាំដែលរៀបចំនៅក្នុងទីក្រុងសានស៊ីនខេត្តក្វាងដុងភាគខាងត្បូងនៃប្រទេសចិនបាទ អ្នកចូលរួមប្រកួតត្រូវបានគេតម្រូវឲ្យបញ្ចប់ការរត់ប្រណាំងចម្ងាយ150ម៉ែត្រដោយប្រើប្រាស់របៀបនៃការបីផ្សេងៗគ្នាពីរង្វាន់សម្រាប់ការប្រកួតនេះគឺបានទៅលើប្តីប្រពន្ធមួយគូដែលបានការពីតំណែងជើងឯករបស់ពួកគេគឺលោកនិងអ្នកស្រីវោមកពីក្រុងហ្វូសានខេត្តក្វាងដុង ចាហើយបើយោងទៅតាមប្តីប្រពន្ធមួយគូបានដឹងថាពួកគេគឺបានចាប់ផ្ដើមហ្វឹកហាត់ ក្នុងឆ្នាំ2001ហើយអនុវត្តមួយម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃហើយមួយថ្ងៃនេះគឺប្រើប្រាស់របៀបបីអេស្តូនីដែលតម្រូវឲ្យប្រពន្ធជិះលើស្មារបស់ប្តីហើយដៃរបស់ភរិយាតោងចង្កេះរបស់ប្តីវិញលោកនិងអ្នកស្រីវោគឺបានឈ្នះរង្វាន់ជាផ្ទះមាត់សម្បត្តិមួយខ្នងពីអ្នករៀបចំកម្មវិធីប្រកួតគឺក្រុមហ៊ុនអភិវឌ្ឍន៍អចលនទ្រព្យកៃសាក្រុបរបស់ប្រទេសចិន ចានេះគឺល្អដែរដែលការធ្វើនេះគឺក៏ដូចជាការលើកកម្ពស់ដូចជាលើកទឹកចិត្តឲ្យស្វាមីនិងភរិយានឹងគឺមានការស្រឡាញ់គ្នាហើយសាមគ្គីគ្នាដើម្បីធ្វើយ៉ាងណារត់ប្រណាំងឲ្យឈ្នះគេនៅបានទទួលផ្ទះមួយខ្នងដែលស្រស់ស្អាតហើយនៅតំបន់មាត់សមុទ្រចា៎បាទគឺថានេះគឺជាផ្នែកមួយថាបានរង្វាន់ហើយបានតែសុខភាពល្អទៀតគឺថាគាត់ហាត់ប្រាណបាទបាទទោះជាឥឡូវនេះយើងទៅលេងមើលសាច់រឿងមួយទៀតនៅឯសហរដ្ឋអាមេរិកម្ដ
chúng ta đã mình nè ảnh thập bị bài mình là trong phần. Và nè, nó cứ thà, nó hàng mỗi nó cứ thà kì đã
bà mối cứ tha mình oi dễ được không nông pe cầm bông nhầm hai pe là nghĩ được cứ tha cùng nó cứ đầm bay oi tham bà thay rồi chia tình lư một hộp nữa bà cho nên là bây bao giờ ta làm được không bà bán đi cứ chia rụp háng là chúng tha ít phổ chỉ tha này cứ chia là bỏ bờ tây chuẩn chia tài bán nơi khăn nông tiệc rồng Brooklyn xã hội nằm rịch hay bà cứ tha ca là cái mình ao thì vậy khi về được bông nhập bài nó cứ kí thua là rồi giờ về muối rưỡi bảy đón không mười sáu bữa ở thà kí thà kí kết thà cả nhầm ngắn nó cứ thà thua ở hà mi rồi chiết can tài pro sa hay mấy trong phơi cúp cong phơi chân than cứ lục Nicholas Norman đã thua cho tu tiên ở hà về bực không sập hiệp sập ngắn nếu về lại qua rồi nơi không bắt aram bồ tát na muối không tiền đi lục Nicholas nó bàn gì thà về liệt ở sập ngắn cứ chia sẻ tầm khăn không cả ở tết tết chốn ai phụ lụt chết há về lưng nghịch đại bên nằm lại chấm nôn sai sập đồ làm rệt tết chốn mà nét ban này dễ tha cày bị cà tụt tiền há về lưng nghịch ní cứ chỉ bắp sọt ngập ngạt đỏ cha mùi hay để dễ tròn tới vì bớt chỉ thua ở quạt mẹ rầm lọ bằng phật vận tai nằm bông quạt bớt chỉ mẹ rầm tan từng vì pru thạch quạt mình ăn cho chết tất cả là nằm nhẹ tê mà thầm là tích cứ thay bảo vì dừng nhắm sẽ thoải mái như thế vì nhà mấy dân gì sẽ bị lý kia là gì sao bạn thầm sai bạn thầm cái hầm bạn thầm tụt lòng búa hay suốt cô mình chạy tha ở trên tầng ốc tới bàn kia nào rồi sẽ để xa phép sọt ngắn không biết từ tu tiên là hai rồi dạ về cao sập này tiền nọ và cái tư cứ mà mong và làm bao nhiêu đấy và bảo xem chỉ thoải mái dương thì sao máy này ta dù anh vậy sao nhầm thôi chúng ta bị ai và còn một lần nữa ba tới bàn và đại hàm vậy đại hàm mà cho nên cứ chơi được ra plan tính nơi ai bắt tay thợ làm vậy nó đại từ từ ra ha đòi ngắt nghiêm đôi chìm được cơ chứ còn ta sầm tai đào chỉ càng nhầm nhầm bà ta ngủ mà anh thì tôi bàn bàn sai tụ bàn và đại hàm lừa bà anh vậy ngủ vậy bà cha lục nên cái nhát là dương từ mới ra ra mùi tết thợ làm vậy được cái cứ dương từ mới sẽ tre mà nè đại còn nó người điệp nâng sầm lập từ hái còn nó cứ đôi chờ càng cao lục thì đại thợ làm vậy chỉ lục bà ông mà hay giờ đang tham mưu là hai đầu với ban chỉ còn ở trong sầm lập thì dương từ mới từng ăn cái chà như này đục sụp đục này sợi này cứ quạt chờ thình thong ấy cầm rá thọt bàn thế chà thình thong bị alcohol nó cầm bông tại mười tụng mũ bọc quạt cứ sợi sợi lắng hay thình thong riệp nặng đùa tại hái cứ tha quạt bàn chờ càng cào thì nên thập đầy sao rồi Amrit cứ lục bà ôm bông má cầm lòng tại cả thay sang tại cả thả rồi bọc quạt lên trận đá này xuân cho ba cả cái lá mới không bạ đi bên này sẽ tại vì miền chà bà được việc bằng hàng chẳng mới tới vô mà siêu đàn chà lên đi quạt tụng hay quạt chạy từ mười tháng ở khnề tiền thân nhân đây bà ông bà má cứ cầm phong thay sang tất cả thái đây ông phi chấp bát thay tom sọc phep đại hôm phốt đại chuẩn chết am rèn bồi cấm để bàn cho chư mua đại chuộc cháy nơi không cầm rung thân nhân rạp đơn sọc phep tham ấy đại chấp nay để chấp bát thay tom sọc phep bỏ còn lúc say đến đây chờ khánh ca lục bà ông bà má đại bè ai quạt hòm ở bên mình núc cứ nguyên chư mua thay lục say camel alison quát miền ác đã thình thong riệp nặng đua dần lọp chà nô rụp quát hai bạn đọc đồng hàm thống khả đại lục bất thiên ở đây Obama ban thay sang tất cả thà sợi mẹ đại cùng bông chờ tuần tầm lục sợi Alison cứ ban tụt lục sợi nước mình ở đua tới cái ấy hai bạn ở lục sợi Alison nước dạng này nó bị nước lục thiên ở đây bà Obama ban như vậy tới căn lục sợi Alison muốn về đại tập ban nom chen tới cái này nô thà nhóm ban tụt nẹp ban hái nẹp mình ấy thì rứ mình sẽ tạm miễn ban như vậy thà lục sợi Alison cứ còn nó cứ miễn chừng người tham chả có miễn chừng người tham được hết ấy tăng phải còn nó mẹ dụ bầm buồn cho nam một lần chà chẳng để lại tinh thần để làm đơn sự nghiệp này bộ quạt sẽ tài giúp mình đẹp nhất sẽ tâm mình chụp người hài tuần tài lúc sẽ đi xuân ní cứ quạt miền bắc hài chừng người làm chẳng quạt chơi dụ ở bàn chà chơi dụ bàn chẳng cứ mẹ cả đã thình thong riệp nặng chẳng đua thì anh tin chẳng phổ bạn nên không lúa nó chưa có bán chẳng tiêm tiền ở quạt sầm rạ chà cũng ở quạt chơi tràn về chẳng nên cứ chơi riêng ráo đặt chạy tơ từ đằng sợi mình đẹp cứ lúc sợi Alison cứ thay chân được đua sầm lót mẹ cả đã thình thong khả năng đài cả thay sợi cả thay là bao lộc và ôm má តែតាំងតាំងបញ្ហាសុខភាពចា៎បាទអរគុណទស្សនកជនក្នុងវគ្គនេះយើងមាន4នោះនេះហើយនៅវគ្គក្រោយនេះនិយាយអំពីសាច់រឿងក្រៅប្រទេសទៀតដែលមាន4រឿងបីរឿងមកសំទោសហើយខ្ញុំមកសូមជម្រាបផងដែរថាសូមជម្រាបជូនបងប្អូនទើបតែបញ្ចប់ការប្រឡងសុខភាពសាទុនយភូមិដែលបានន័យទេអីទាំងអស់សូមអញ្ជើញចូលសញ្ញាបត្របញ្ជាក់នីតិអេទៅបើកទឹកផ្លែឈើ Freshie ញ៉ាំពេលមួយឆ្នាំនៅកន្លែងបាទចា៎ហើយកម្មវិធីរបស់យើងនៅក្នុងវគ្គទី2នេះគឺមានតែប៉ុណ្ណេះទេយើងសូមសម្រាប់មតិសិនមកជួបគ្នាជាបន្តនៅក្នុងវគ្គទី3ជាបន្តទៀត